дыщыкӏуэкӏэ маржэ ӏэгу теуэ, Нысашэ дыщыкӏуэкӏэ маржэ ӏэгу теуэ. Нобэ лъакъуэижькӏэ унагъуэ дыкъыздыхьэр гуфӏэгъуэ ӏуэхущи гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ дызэкӏэлъыкӏуэну Тхьэм жиӏэ. Нобэ фипхъу ди щӏасэ хъури нысэ тхуэхъунщ жытӏэри апхуэдэ гугъэ диӏэу дыкъэкӏуащи, гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ лъэпкъыр дызэпхауэ дыщытыну дыщыгугъыу дыкъыдохьэри Тхьэм къытхузэпищэ. Унагъуэ дыкъыздыхьэри уардэ унэжьрэ выжьыкӏыпӏэу, хьэщӏэкӏуапӏэу Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, нобэ икъукӏэ гуфӏэгъуэ махуэщ, хъуэхъуэпэ махуэщ. Фипхъу цӏыкӏу щӏасэ тхуэхъури, нысэ цӏыкӏу тщӏыну ауэдэ гугъэхэр диӏэу Тхьэм жиӏэу щытмэ дыкъыфхыхьащ. Нысащӏэ цӏыкӏур мыбыкӏэ щӏэсщ, жари ди нэхъыжь дыкърагъэблэгъащ, ауэ уей сэ нысащӏэ цӏыкӏур сымылъагъу. Моуэ уэ уи нэ нэхъ жану пӏэрэ, Зоя, яхэплъыт. Ди нысащӏэр даӏэ, тфӏэвмыгъэпщкӏу, дэнэ щыӏэ ди нысащӏэр? Хъыджэбз дахэ ямышаи къыхэту къыщӏэкӏыным. Унагъуэ ихьэри бын зыгъуэтаи къыхэту къыщӏэкӏыным. Ауэ ди нэхъыжь, мыдэ мы хъыджэбз гупхэр щӏызэхэува сыту пӏэрэ, жызоӏэ. Зыгуэр тфӏагъэпщкӏуа? Фи щӏыбагъым къуэтыр сыт сыт фӏэдгъэпщкӏур? Ауэ зэхэуваӏым, али дэплъыпӏэ иӏэкъым. Фӏэвгъэпщкӏур сыт сывгъэлъагъут, сыт фи щӏыбагъым къуэтыр? Мис, мы цӏыкӏуращ фӏэдгъэпщкӏур. Ах, ярэби, мыдэ къэхьыт джэджьейшыр цӏыкӏур. Нтӏэ, пасэрейм зэрыжиӏэу щыта сыт хуэдэу? Джэдым хуэдэу быныфӏэ хъуну Тхьэм жиӏэ. Нобэ Тхьэм жиӏэу щытмэ, къытхуэвдэу щытмэ, мыбы нысащӏэ цӏыкӏу щӏэтшыныр. Ауэ дэ дыкъыщӏэкӏуа джэнджейм, дэ дыкъыщӏэкӏуа уэркъ пщащэ. Уа, ярэби, на ди нэхъыжьми зиӏисыр сыт? Нысашэ гупыр къыщӏыхьа нэхъыжьхэр щӏэтщ, ди нысащӏэ цӏыкӏур щысщ. Мыр щӏыщысыр бом щӏыхьэри жэмыр къишыну къытеувауэрауэ пӏэрэт? Жэмыр и лъакъуэм къыщӏэмытэджыфу къыджефӏэт. Хьэуэ, хьэуэ. Ар ди нэхъыжьхэм ди хабзэщ, жари ягъэтӏысауэращ. Апхуэдэ хабзэщ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэ жызоӏэ нысащӏэ цӏыкӏур мис мыпхуэдэу щысыхукӏэ фэ фи лъэпкъым и хабзэм тетыну, къэдгъэтэджа иужькӏэ Хъупэхэ я хабзэмрэ я унафэмрэ къищтэну Тхьэм жиӏэ жызоӏэ. Мы сэ слъагъум ахъшэ умытауэ жигъэкӏынукъым. Да, фӏы. Цӏыхуфэ тетщ мызри. А, епсы и гугъэщ. Цӏыхуфэ тетщ. Дагъуэ зэредэхащӏэ. Ар сыт, Ян? Нтӏэ, зэрыжысӏащи, нысащӏэ цӏыкӏур иджыпстумэ къэдгъэтэджынущи, Тхьэм жиӏэ жызоӏэ нысащӏэ цӏыкӏур и ӏэ зэрыдубыдынумкӏэ жыӏэщӏэу, жьэкӏэ щхьэхыну. Мис муэдэу щысу тлъагъуу щытмэ, гумызагъэу, къэтэджамэ, ӏуэху ищӏэу. Щхьэнтэм тесмэ, тхьэрыкъуэу, зиукъуэдиямэ, аслъэну, аслъэн сокур и щхьэц гъурыбжьэкуцыр и щӏыфэу нысэ махуэ тхуэхъуну Тхьэм жиӏэ. Анэ лъакъуищ идогъэкъу. Модрей-тӏу къеӏыхыжри узрет. Уей, ӏэр сысуэ къывет. Къыщӏэтхьынуэ, хэтщӏэнуэ. Абы къыпыкӏэмкӏэ лъэпкъитӏ здигъэгуфӏэу, здигъэгушхуэу, куэдрэ здигъэпсэуну Тхьэм жиӏэ, ягъэзэхуэ махуэ Тхьэм жиӏэ. Тхьэм жиӏэу щытмэ, сэри Хъупэхэ я лъэныкъуэмкӏэ сыкъикӏащи, сэри къыздохуэ, хъуэхъу жысӏэнуи. Тхьэм жиӏэ жызоӏэ, нобэ нысащӏэ цӏыкӏум лъэпкъ къызыхэтшым къабзагъэрэ дахагъэрэ къыздищтэрэ Хъупэхэ я лъэпкъым насыпрэ гуфӏэгъуэрэ къахуихьыну Тхьэм жиӏэ. Нобэ зэрыжысӏащи, Хъупэхэ я лъэпкъым ткъуэпсыщӏэ къыхэхъуащи, Тхьэм жиӏэ жызоӏэ, ткъуэпсыр быдэ хъуну, лъэщ хъуну. А ткъуэпсым ткъуэпсыщӏэ ӏэджэ къыгуэкӏрэ лъэпкъитӏыр здигъэгуфӏэу, здигъэгушхуэу, икӏэщӏыпӏэкӏэ гуфӏэгъуэкӏэ фи куэбжэ хэхъуэкӏэ къызэӏуфхауэ дэтхэнэ зыри дыкъеблэгъэну Тхьэм жиӏэ. Нтӏэ, зэрыжысӏащи, нысащӏэри дыдейщи, цызейм дей дошэж, фэри икӏэщӏыпӏэкӏэ фыкъедгъэблэгъэнущ, ди хьэщӏэщ дахэм фыдгъэгуфӏэнущ, фыдгъэгушхуэнущ, тӏэкӏу фыдгъэджэгунущ. Нтӏэ.